Kawan-kawan, sedikit saya terangkan di sini cara pengoperasian dari mesin ketam mesin duduk ini. Nah, seperti ini kawan-kawan. Jadi hasil dari serbuknya itu keluar dari sini, didorong dari sana, keluar di sini. Jadi kalau untuk setelannya nanti kita lihat kawan ini menstelnya bagaimana. Nah, seperti ini kita lihat. Nah, nanti di setel lagi di bawah itu, itu dinaikkan. Jadi makin tipis dia. Jadi setel mata ketamnya itu ada. Kalau kita lihat ada dua macam tuh, atas bawah. Nah, demikian sedikit informasi tentang ketam duduk untuk menghaluskan kayu yang akan diolah di mesin pangglong ini.